Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Tameddit i dɣa taregḥem, neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan, neccin ma ɣ-ridu xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan. Di temẓi-nneɣ, rami tuɣa nteṭṭes ɣa tḥuja n Ḥemmu Ḥraymi, d Ḥenna Tamẓa, d Maɣiɣda, d lḥurra yeswin zi Tarat d Wertayya. Di rweqt-nni, tuɣa ssaggaden-aneɣ s Meɣriḍu. Meɣriḍu d ijj n wejḍiḍ wa ɣas bu tefras, ura d udem. Itraɣa-d x yiwdan ixes. Wenni ɣ d ɣa iraɣa, itewqiɛ-as ca wa yeḥri. Ajḍiḍ-a ɣas tizemmam ɣant. Yeqseḥ ad tessend min ixeddem, u mamec ixeddem. Maḥend ad teṭṭfeḍ, d ijj n tarja temɣar. Rxu Meɣriḍu iḍha-d d ijj dɣa-neɣ danita, di ṣṣift n bnadem. Iḍha illa yezdeɣ iwdan iɛeffan. Min yeɛna Meɣriḍu i ɣa yeǧǧa tiweṣṣaf n bnadem? Min ɛnan iwdan-a iɛeffanen i ɣa d-yusa? Mayemmi ixḍa-d ca n yemrabḍen? Min xef n-azzu x useqsi amezwaru yesbuhriyen qaɛ imezdaɣ? Imezdaɣ i wa yejjin min wa ggin, ḥuma ad awḍen ad ssnen tifras n Meɣriḍu yarḍent u bbarcent. Ad awem-iniɣ belli imrabḍen d ijj n jmaɛet tus-d di rebḥar acemrar, di rwesṭ n Arrif ameqqran. Rebḥar idewren d abrid ɣar ujemmaḍ-in, mani ma yeǧǧa ca n ijjen yazzu ad iẓwa di tɣarrabut n rmut, iweṭṭa-d din. S uya, Bu Ifiran d uma ṣṣareḥ i tuɣa yeǧǧan tibḥriyin aṭas uya, dewren sɛeddun iwdan ɣar ujemmaḍ-in. Maca Bu Ifiran imɣar-as uɛeddis, arami idwer yexs ad iḥewwes kucci. Iteṭṭef tinɛacin zeg iwdan, maca itejja-ten ad mmten di rwesṭ n rebḥar. Aṭas i mmuten x ufus-nnes, iwdan tmettan tayesmuna yagra. Ammu, uca idwer ijdi n rebḥar n yimrabḍen, rebda ireqqa-d ar rimt n yiwdan iɣaqen. Aṭas zzaysen ɛad d iḥudriyen, u zzaysen ura d timɣarin d isiman. Mray? Mray. Min da? Cɛad, ɛad wa d-yexriq ca n yijjen zi yendeh. Ruḥ. لا، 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 لا. والله ما tendeh. Non. Ur fhimeɣ. Cɛad wa yexriq i uzziɣ yendeh. Bɣiɣ nmar qa tejjed ca n yijj. Zeg yina yemmuten marra tenjem zzaysen ijjen n tḥenjiɛt yeqqimen teṭṭef deg ijjen n tefrukt armi tiweḍ ɣer bar. Kan bu ifeṭṭeḥ-d marra ixariqen n tendint. U issehwen tudaf. Isfessay marra imxumbar. Min teggi dak lḥenjiɛt-nni teqqim teddar? Lmuckil wa tɛerrim qaɛ ibulisiya waxxa netta thedded-aneɣ. Uḥren ɛazu xas, nɛazu xas, walu, xmi tecca tmurt. Wa tqeḍwa tedda s ṛṛeḥma. Yallah, uqqa imecri yewjed. Qa tettun ddwa-nwen. Tuɣ netta Meɣriḍu tɣir-aneɣ tḥajit. Saɛa yeffeɣ-aneɣ-d tidet. Bri nerḥa ak rebḥi-nneɣ yeffeɣ-aneɣ ḥsan. Swim ddwa-nwen? Teggim-aneɣ g tɣarabut, tɣarem-aneɣ, waxa tenḍarem-aneɣ g rwesṭ n rebḥar. U day ceqqint tinɛacin i day tewwim. Mi zi ssneɣ ila zzakun tent-id-areɣ ktar. Teqqim dagi iǧi tameẓyant i day icca rebḥar. Iǧi day isdeɛqen gi tudart-inu. Ura d nnic d ijj n meɣriḍu. Cḥal zeg wami necc ra ffɣeɣ ɣar computer di Nnaḍur. Min ibeddlen xtu? La walu. Ɣir arraw din waca n lmedrasa tjehdemt-nni din rux. U ɛawed necc xseɣ ad kseɣ diplôme, ḥma ad xedmeɣ. U cek tugid ad tejjed ad ḥargeɣ ɣer lxariǧ? Mamec i ga t-yawi netta iḍeyyeɛ-it? Iffeɣ-as, iffeɣ lḥayat-nnes, iffeɣ-aneɣ marra. Ha? Tesfehmem-ayi? Dommage, d wa d lqanun. Lqanun. Anecwa zemmaɣ ad t-awiɣ i lweḥc am wa? Qa wa d lweḥc, wa tjibu d bnadem. Ixedni maɛlic ad tejjed wečma-c ad tḍeyyeɛ, ad teqqim tis tḥajja iwdan. Ec taḥencat ad tḥatem maca tessar ixef-nnes. Mḥend ḥedd wa d-yari lexbar i lefḍiḥet-a. Nniɣ-ac, d wečma-c uyac? D wečma, wah. Mani yeǧǧa baba-s? Necc d baba-s di tsaɛet-a. Baba-s yemmut. Allah yerḥmu meskin. Ixedni ma ɣa tseqsiḥ d azeǧǧif n cam, ma ɣa. Ṣṣeḥ wečma-c, ṣṣeḥ wečma-c. Nniɣ-ac, marra min texsem di ṣṣadaqa ad yas. Marra min yenna rxaḍ ɣur-m. U ɛawed, qa necc jjiɣ ɣur-i ayenni ma yewweḍ di haddart. Swejdeɣ kulci. Nniɣ ccaf. Twara ɣas ɣ di yexs ad yini wah. Amni di nhar a lḥaǧ. Bismillah, ad nksi lfatiḥa. بسم الله الرحمن الرحيم. Sbedd, sbedd. Mani iruḥ geddi taddart-nwen? Taqa d kumisarya. تفضلوا، الله يجازيكم بخير. Kan Farid ɣer taddart. تفضل. مبروك عليكم. Twari dinni xsen ad ḥargen twarat-a. Marra mmuten, d ur macca iselman. Qa mri tuɣal tunni, qa ṣafi, Allah yerḥmek. Cuf, fhimeɣ iwdan-a mayemmi texsen ad mmten di rebḥar. Ḥima ad zwan ɣef tmurt n midden. I min dak iḍan mara neqqim d ajmiɛ? U ɣak min ɣad deg Lḥusima weḥd-k? Cek wa mi xerqeɣ armi ggiɣ 25 iseggusa necc d anitatit. Ɣari da dikrayat tiɛeffanin. Jjuǧǧeɣ, acku ḍfaɣ g tudart-nkum, acku sherkeɣ, uɣeɣ-kum bu teswirti, iktab-ayi ad qqimeɣ ddaɣ. Qaɛ iwdan i tenɣim, ad asen-ntaqmeɣ nnit, ad ntaqmeɣ ktar i yeǧǧi Numidya, u mecḥar ma kkiɣ, acku feḍḥeɣ ktar wenni ɣa ǧǧa billa-nni g zzitun. Kennu d iqedwaḥ i kennu ɣa isburi. Aqi-k a baba, aqi-k. Akid-i traḥeḍ? La, ac rajiɣ d aḥsen. Ura d nnic d ij n meɣriḍu. Iraq-ayi a kim g tɣarabut-nni ɣarqen. Amnus-nneɣ d ij, ad yerḥem Ṛebbi Numidya-inem. Ar d xafi. Twanexlaɛ xamra maynu, cmi cif-as Ṛebbi lɛalamin. على سلامتك واها. إن شاء الله تقرفيت تحفظ غا وارياز-nnem. Acu as-temsa? Tneqleb zi s ṭumubil. لا حول ولا قوة إلا بالله. Iḍha yeqḍu frinu uca d dehec. Qam izir bda qqaɣ ccix ssa timɣarin wa zbes ibun dah. Ixni icwa uqaɛ ca. La, la, teddez cwiṭ waha. Ddzeɣ cway, uxa nnan-ayi ixeṣṣ-am ad teqqimed ad tertaḥed. Mezyan, ict minut. Waxxa. Ad ɛawdeɣ ad ssarseɣ ifassen-nnec a c-nɣeɣ. Wa ɛassum deg ifassen ɛad. Wa tettu qa tenni-inu wa ǧa-nnec. Necc ɣar nniɣ-am ad zzat i temɣar-nnec. Maḥ da ttiq belli na weltma-inu nican? Min ɣa yejjen wa ttiq? Zewjeɣ-d ɣawem. Ura d ura ggiɣ-awem qaɛ. Ad ac-d-ɛawdeɣ 100 imwan. Tenni qa inu wa ǧa-nnec. U cek ggiɣ ca ddikur zzat-s waha. Ma tfehmed? Ma tfehmed? Wah. Qqareɣ-ac tbeɛɛed i wagra-inu. Qa sinon a c-ɛeǧǧeɣ i tudert-nnec. Ggiɣ deg-s ttiqa, nɛam a sidi, netta yuza ad icmet, yuza ad iwi agra-nnec ɣer zzaɣ. Ttwari-k a si Ɛmiran ad ibeɛɛed i wagra-inu, qa sinon ad as-ggeɣ ca n lefḍiḥet. Xemdi-d tizewwura a Rama-inu. Kenfa dɣi weḥceɣ-cem. Wa twarrid, tas-d x ṣṣura. Wa xas tenqeɛ manaya. Ṭumubil qa tɛeddej, ila sbiṭar, ila ɛayizen qa tirɛa g wagra. Wa la ilaha illallah Muḥemmed rasulullah, manaya d aṭas. Ad icafa Sidi Ṛebbi. Jjiɣ-cem di lxir. Mani s tekkid a baba? Ɣari ca n ccɣel ad t-qḍiɣ. Ruḥ raja-yi di lqahwa n Pescador. Mani tusa lqahwa-ya ɛawed? Seqsa xas. Min teɛnid? D ijj n meɣriḍu amcem. Meɣriḍu yeqqim zzag-sen ijj yedda, u d nnec, mi zi tessned ira nnec d taḥenjat. Ha qa-m tɣelṭed gi ta. Ura d nnec d ijj n meɣriḍu yeqqim yedda. Rfaqi d injar ay d akidem, cem ggint-cem gi rexba u qaɛ ssnen-cem, nec lla. Iraq-ayi a qqimeɣ gi tɣarabut-nni. Ira qqimeɣ ṭṭaf i temɣart-nni iɣarqen, nettat d mmi-s-nni ameẓyan. Ur ṣiften iǧǧim, ɛad aqa-t ɣir zdat n tiṭṭawin. Xseɣ a cem-ẓareɣ ulabudd. Arr-d xafi. Ḥcuma xak tgid-as amenni, jak ta tehrec, cek tkemmared xas. Wellah ḥcuma xak, wellah ma tsetḥid. Tura bu ifirran qa war ɣa iɛerriḍ ɣa wura. Igga mliḥ. Ma kur twara-t netta ɣas ur ɛniɣ. Faṭima? Est-ce que aya? Yalla tuɣa-d tira. La yeǧǧinu. Xas mliḥ. Allah yerḥem Ɛidu. Allô, Pikanti. Ha? Aqa usiɣ-d rxu. Ad kkseɣ nnif. Mi t-yuɣen? Ur s-iɛjib bu rḥar, neɣ? Ta d rqahwa, maci d taddart n baba-k. Ur tjebbed baba. Si min yeɛna baba-k a qaɛ? Kkes ifaxen-ik. Uhu, tjehdeḍ. Mi xef manaya qaɛ, x uqedduḥ-in. Haqat. Ayna tgid a Sami, ǧǧi-yi, idan. Rfeḍ-iyi. Tecc nniɣ-ac ruḥ seg wečma-c, cek truḥ tenɣiḍ-t. Ḥrax akis s uqemmum, tugi ad tezzenz rḥeqq-nnes uca. Isiɣ-d rmus ḥend ad tt-ssiggdex, waha tcebbar dayen. Ɛeṣbex, war ucix ara mi tt-warix idammen. Waxxa. Uca s kuntrat n lbiɛ t-isini, tesni ɣir n watir ɣer xir. Ɛafak a ɛemmi Rḥaǧ. Min ma texsed ad t-ggeɣ. Ɣas lkayiwa. Pikanti. Smun-d 12 cahad. Uca ad yiri wečma-s tenɣa ixef-nnes s rmus ɣ tewwa n taddart, ad cahden iwdan, uca ad yiri ɛadi. Bravo xak. Cek s lazem ma ɣa c-d-ɛiɣ ɛla ḥsab waḍi heggi di rqahwa? Cwiya walu. Netnin xayen ɛad. Iḍher-iyi d acqad wass-a. Maca maɛlic. Ac neḥseb ɛam sidi d nuji ɣer. I l'ordinateur-inu? Awi-yas l'ordinateur-nnes. Su, su, su neqwa. La, ɛafak. Xerf ma i l'ordinateur-inu wa. Ḥusayn, min trajit? Tuxa qa neɣ nec d ccekwa. U da nṣareḥ, ni ḥedd nneɣni ac ifek zzay. Cek d ccmatu. Mara zak kci ḍerqay. Ak ḍerqeɣ. Maca ḥetta i tinid min teɛnid, min tusid ad tged gi lqahwa. Nec amec d bnadem. Ad raḥeɣ ma ixseɣ. Maca neccin ɛemmac ur s-neẓri daniti. Aqar ur teẓrim. La, la. Cek aɣenbub-inek akka ijan tiṭṭawin, ẓriɣ cin twara. Min da tegged? Inna-yi ixef-inu twasit-inek ur tǧi bu ɛla xir ar lqahwa-ya. S tikamin-in ccin ḥact. Ad arx message wa kik kemmreɣ. Ɛejbent-ac ttṣawar-nni? Ini min teɛnid. Ḍreq i uterras-nni. Mani aterras i x tessawaled? La ssi ṣaraḥa, qa nečč zeɛma cek d mmi-s n rxawa, ǧi bu d bu ixerriqen. Ḍreq i uterras, aqa twariɣ kulci. Allô, Yusra? Allô? Taẓi caméra-nni n lqahwa, qa da ijjen itehded di tilifun. Tuɣa din ijjen yeffeɣ qbel dɣa tadfet cek. Wa din ura d ict nneɣni, maca taḥenjat. Waxxa. Slam. تفضل، تفضل. Min iweqɛen mseḥ-iyi ɣari. Iwdan-nni qa wa ssedḥan ca. Maca ɣa kis msefhameɣ. Qqim, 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 ict minut. Qa ttaɣ-ac mxeyyar l'ordinateur yeǧǧan xu. Yusra, cwiṭ uca ad d-aseɣ. Yalla. Iwdan cwiṭ. Waxxa, usiɣ-d. Uɣeɣ-ak bu waman? Wah. Waxxa wa fehmeɣ ca di manaya, maca nnan-iyi ccna-s waṭas, waxxa bonne occasion. Samḥ-aneɣ wah. Xud minnek, Allah isamḥ. Cek dɣa ɣak d ijj uterras d aṣebḥan. Wala cek tban-d illa mmi-s familya. Isem-nnek? Idir. Allah yeṣleḥ. Cqan-iyi ṣaleḥ ɣancu. Ggin-iyi ɣancu mi zi tuɣ yemma ɣ ɣancu di ɣarabut n baba. Tcerfin. Min di txeddmed? Cu xeddmeɣ ca. Zi Lḥusima usiɣ-d ɣar l'informatique. Cnu yeǧǧi Yusra? Lemliḥ. PC, lemliḥ. Arxas, arxas. Allô, baba. Wa d ma yettuɣ cek a mmi. Maɣ mani teǧǧi? Aqqa-yi akked ubrid, ggwaɣ ɣer Lḥusima. Kra n daya. Marra min d ac-ɣa iniɣ, xzar mamec ɣa tegged Firu akked Ṣaleḥ Ɣancu bab n lqahwa n Piskadur. Qarreb ɣas, tegged kis contact. ar itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin tammaḍt i kenniw ɣa yeccen, neccin tammaḍt i kenniw ɣa yeccen.